Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Ini pa ing daun keni, nya pintalan mi ning kutkutan ning apu, i Elijah. Aisip kung gawang Tegalugan video. Iti ing kekatamung ka-210 video, ne? At iti, deni ngan amanung ginamit ku, munikala na lang Marlon Licup Alcantara. Dakal a salamat, Marlon, ne? Bayu sabla, buri keng dinan mayap a oras i Fredo Castro. Dakal a salamat keng kekang pamanaluki, Fredo, ne? Sana magluyad ya itang kekang malating negosyu, ne? Sige, pagumpisan ta ne. Ing mumunan dili, papatay-patay. Ing papatay-patay, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan ing pate-pate, o kaya tiyaman-tiyaman. Ale? Ing kadua, lampa. Ing lampa, Tegalugan ya naman. Mas manayun ya keng Kapampangan ing kalpa. Ing katlu, bukana. Ing bukana, Tegalugan ya. Ing katulid nang mas manayun a Kapampangan, amboka. Ale? Ing kapat, ing amanung dimdam na kanung Marlon, manindigan. Ing manindigan, Tegalugan ya naman. Mas manayun ya keng Kapampangan ing manalakaran. Ing kalima, tatalsik o kaya sisirit. Tegalugan ya yan. Ing mas manayun a katulid keng Kapampangan, susulparit o kaya susumparit. Ing kanam, palabigasan, palabigasan, Tegalugan ya, bigas, e wari, Tagalog ing bigas. Na ing katulid nang mas manayun a Kapampangan, palabyasan o palaabyasan, ne? Ing kapitu, makauma ing pamangan a yan, ana kanu. Makauma, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan ing makasabal o kaya makasuya, ne? At ing tauling dili, mebuking. Wa, buking ara keng Tagalog yan, e. Mebuking, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan ing metukal. Ne, makanyan ta ne. O sige, balu yu na, patse Kapampangan tamu, mipangapampangan tamu. Ne, deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, e tala panagalugan. Pangapampanganan tala. Ban ating upayang akagisingan da ing karelang pangakapampangan. Ne? Sige, dakal a salamat, luid tamu ngan.